Сынок, мой львёнок, скоро ты станешь великим воином и завоюешь все земли от востока до запада. Бей, можно войти? Заходи. Приветствую тебя, бей. Что ты делаешь? У меня скоро родится сын. Репетирую. Понятно. Вам письмо от Тогая. Читай. Ты недостоин звания бея. Судьба обошлась несправедливо, ведь все в нашем стойбище знают, что я должен был стать беем. Я, а не ты. Успокойся, читай по тексту. Хорошо. Ты достойный бей, жду тебя в Конье, будем биться. Да как он посмел? Собери всех моих воинов, мы выступаем. Слушаюсь. Мои храбрые воины, грядёт великое сражение. Мы уничтожим Тогая. Вперёд! Ну что, вперёд, Джаркутай, вперёд! Поднимайся, иначе мы отстанем. Наконец-то! Сегодня прольётся твоя кровь. Подожди секунду. Джаркутай, что там? Я не чувствую запахов и вкусов, чёртов коронавирус. Приготовься к смерти, не мечтай. Отойди немного. Хорошо. Попрощайся с жизнью. Бей, остановись! Зачем рубить друг другу головы? К чему конфликтовать? Оказывается, люди давно не ездят на лошадях, они ездят на машинах. Люди давно не живут в шатрах, они покупают недвижимость через агентство «Статус Проперти». Вот, посмотрите, какие квартиры. «Статус Проперти» — это профессиональное агентство недвижимости, где каждый может получить квалифицированную помощь в покупке апартаментов во всех регионах Турции и Северном Кипре. Хорошее предложение от «Статус Проперти». Я куплю себе эту квартиру. Это я куплю себе эту квартиру. Ах так, готовься к смерти. Знаешь, что самое смешное? Я уже купил себе квартиру через «Статус Проперти». Только им не вздумай об этом говорить. Пойдем. Дамы и господа, мы рады приветствовать вас на пресс-конференции Dragon Fighting Championship. И наш первый вопрос к бойцам от нашей организации. Ислам, перед началом боя мел банк Dragon молу? Шиъ молу-кх дуй. Понятно. Омар, а ахь мел молу? Цхьа кхоъ. Ой, кхин ца молу? Тонна. Отлично. Ну что ж, журналисты, можете задавать свои вопросы. Журнал ТБ. Вопрос Исламу. Омар, и Ташанбекан тёбал буй дӀабийхира, челюсть какина бош ма хезер. Бакъ дац и. Ца кхийтара со. Не попал он, вопрос. Не понимаю. Ай, дӀабогла дуа, не попал он, буй а туш моменте резко нырок сделал и ушёл, да. Телеканал Элдит. Омар, Исламан бекъа дин дол къамел хӀинца юа дуьхьал хӀунца дуа? ХӀун дийцина цига? А вала хабар юьту ас олуш дерг даим юьхь дуьйла аьлла, хьоьга аьлла, аьлли? YouTube канал Питне Ӏуьрг. Бакъ дац, ахь дина долу къамел видео ю вайгара. Омет, хьагайтийша видео ялахь нагахь санна. Издательство шу дешо дала, шу дешо дала, со ладугӀуш ву шун хьадийцаш. И билу? Газета «Эхь» ду-кх иза. Нохчийн кӀант шортик йоьхна клеткин чу а ваьлла, нехан стагах муха летар ву? Хьадерзаш, нах сохьчу хӀун дан вайта, алкаш, дӀара ваккхий шо, чур сих. Журнал «Зависть». Хьажийша, и бой дӀаяьлча шун луш йолу квартира, машина, ахчаш, и шун хӀунда дийциш, набез бутт хан ю аса цуман ойла еш. Им хӀума дац суна, иштта суна говр яла миллион доллар ду. Суна сахьт дала ши миллион ду. Юха зуда яьлла суна шиъ. А суна кхин а самолёт дала лично за жима долуш. Ва, сагваг, даган молх да суна сих. Бо самолёт дала. Дала. Вай, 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 хазин суна лула, цхьа жима даган молх да. Телеграм-канал Бозбанчал Ислам, хьаверзан цхьа секунда. Са проблема яц. Вилу. Кхин цхьа жима вилу. Хьаверзан. Всё, баркалла. Сурту хьадайтла. Так, Светлана, я только что понял, что люблю тебя. Светлана, мила ю? Суна ван, мила ю? Суна ца, езам еза суна. Светланой выходи за меня замуж. Пресс-конференция Dragon закончена, выходим на стердаун. Давай, ас чӀогӀа еттар йолу, шен кхийтар йолу. Мои резкие движения, дог дика дац хьуна сан. Лол, и бой скучный, хила пятый раунд, я сацор йолу шу шуна. А, я сам жёстко чувствую, что Так, брат, хьан катализаторш удалить, но церан хьуна луш хӀара ахча ду, беркате дойла. Баркалла. ХӀокхунна инжектор ошибка дӀа ма яйна. Евро 2 программе 1.0. Понял. Давай. Салам алейкум, брат. Ва алейкум ассалам. И ваш дара Ӏадаллаг. Цун машина катализаторш удалить йина, цунна делла ахча ду. Цун-цун, да? Да, цун-цун. Хьан чу яхха хьайн машина, хьайчун катализаторш дӀайовш? Да не, сайн ма яц машина. Понял. О, хотя, соьца 2 минуты хьан вон, кху чу цхьа а ма вайтала. Брат, срочно хьуна катализаторш дӀа а яхий, хьадала дезаш долу ахча хьалой, со дӀавахийтала, сих. А, йоу, саций, йоу, машин хозяин ву хьаеш. ЛадугӀу шуна, Ризван. Сой кхуза беркате пробка лаьтташ ву-кх. ХӀан-хӀа, брат, ца вешал миска. Цхьана дӀа ма вола, соьца цхьа вогӀу. Брат мой, та же операция максимально быстро. Кхетон чес. ХӀинца окху тезетера араваьлла-кх, давай. Валлахь, сиха хьалула ахча. Кхин дисний вайга? ТӀаккха соьца цхьа вогӀу. Давай, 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 почти 500 рублей кхетон. ДӀа ма вола, цхьана. Чёрный гелик, чёрный гелик, сокеста зуда ялош ву. Да, дӀахӀоттийра сан вешин гелик. ХӀан, хӀан, хӀара цуьнгара эццу. Кстати, суббота ялош зуда ю, официально приглашаю, ца вогӀуш ма ела. Баркалла кхайкхарна. Хотя эца еш мебель ю, дӀайогӀу шуна кхун катализатор. И нийса ду. Ассаламу алейкум! Вас приветствует школа выживания. Дин висхьажа. Висхьажа? Дин висхьажа. А, всё, понял. Во-первых, чтобы выжить в лесу, нужно разбить палатку. Давай, иди. Школа Дин висхьажа. Хо, хьажа. Эй, хьо деш ву? А, палатка разбить, я цели разбивать, я шу. Хьовсал, хьуьнан хаа акхой хила тарло шуна. Ни в коем случае кхера ма волийша, хӀунда аьлча, ух ты, Омар, кабан ю, хьавола цига. Хьавола, кабан ю, Омар. А, хьо хилла. Вообще, махкой, хьуьнан юкъахь разный чевнаш хила тарло. Например, паники ма вал, паники ма вал, просто подорожник, и кара, и хӀума тӀе. Санах подорожник, карам цай. Каро рясдар, осень ма ю вайн, дундук, скорый хех. Скорый? Скорый! Я, моя, телефон твой. Сун ма то, скорый на то. Школа Дин висхьажа, хьуьнан юкъахь чӀогӀа мацло шуна, цундела шайн ялман гӀайгӀа белаш. И ву ю. ХӀара кролик ю иза. Омар, и кролик вайшинна яа мегаш ма дац. Школа выживания Дин висхьажа. Шу хьажа. Нагахь санна царна хьерел кабано шу палатка разбить йина. Ондарг. Къамел дац, шун подорожник ца карина. Кролик яа шун мегаш дац. Э, паники ма дол, хӀо номер тӀе связи дол. Хьерадел, чӀепал, хингал, любой хьуьнан юкъе доставка ю шун. Болуш ву? Конечно. Хингал, чӀепал доставка ю. Конечно, брат, просто связи дол. Хингал и чӀепалг от Хингал Чам. Настоящая классика чеченской кухни, которая не оставит вас равнодушным. Доставка по всему городу. Хингал Чам, ты должен это попробовать. 115, 116. Так, 1116 куз, новый завоз, Династия Хан. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Династия Хан. Династия Хан. Чингис Хан. Ахмед Хан. Ахар хьайилан ю Дукха Хан. Хьажал, изабар ши тӀе хӀу дӀаш вена, ла? В общем, вайн срочно кхо куз беза. У, оццул кузаш хир дац вайга. ДӀавеллиц изабар сееш. Один, один. Да. Вала, вала, вала. Хьажал, хӀара иранский куз бу. ХӀара куз бу. ХӀара турецкий ковёр бу. Натуральный шёлк. Качество. Сабар дел, качество ас айс проверить йир ю. Озю кхел шу. ХӀа, со ваха урац бакъо яц. ХӀа, истагӀи, хӀа, хьабен ас багажник чохь бу. Отлично. Хьайн ю шу? Кхайн нойцал вуьйчу со яку совгӀатан хьур бу ас царна. Хьалгулбайш. Хан совгӀат ду? Ду дера. Так, шу дойла хьалгӀовталар, кхайн хьабаш бу шун савина. На самом деле, Династия Хан чохь выбор йоккха ю. Алила, хӀара ма интересный том куз бу. Том куз бац, просто тӀек дагал диган кузнаш ду уьш. А, да? Да. ХӀара мичара бу? Это иранский ковёр. Качество просто. Ва сабар де, качество ас айс проверить йир ю ма аьлла век. Асланчик, хӀа? ХӀара хьуна 100 рублей ду, хьо дӀаяла. Алиханчик, хьо аравала, кху чуьра Адланчик, хьо муха кхаьчча, Хасанчик, лети отсюда! Всё, беру. И хӀинца нах хӀун проверка ю теша? Оцу зал чуьра куз бераш хӀаллакбинера, хӀара цунна меттан латтосур бу ас. Вообще бераш иштта лечу хуьлу. Да не, 100 рублей дел, первый дӀа ваьккхина, говори, Асланчик, и Усейнек. А хӀорш лулар бераш ду, эр да! Хьажал, брат, ши куз эца, Ӏад ийча хӀун дара те хьо? И хӀун ба? И боху, кур боху, чо яккхитнаг. Не, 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 сабар дела, хӀинца самый важный покупка он. ХӀара куз мичара бу? Бельгера бу-кх. Кхетта он, хьан вунаг ручу буйту а? Муха буйту? Иштта буйту а? Ва хьай буйту, ваьш буйту а? Ах, мел кӀира куз бу ала? Ударом цхьаьна тера йолу шишин. Хьайн шин? Сабар дела, как раз хьаечу он. Да, мой толстый пирожочек. Хьан чу кхочу? ХӀинца ца кхуьйрар со ударах. Друзья, династия Хан объявляет ежегодную месячную ярмарку. До 5 января вы можете приобрести у нас ковры со скидкой до 70%. Мы предоставляем товар от лучших производителей мира: Иран, Бельгия, Турция. Бесплатная доставка по городу. Добро пожаловать! Лел каштарена асиран лила асаби. Всё, со полный тӀаьхьа кхуьуш вац хьуна, сабар делахь. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам, марша догӀийла, вовшашчу. Дика ладогӀалахь, брат, тхойшиъ мебель еш веана хьуна. И наос дубайский шайх ву, цуьнгахь инзаре дукха ахча ду хьуна. Цо хӀинца мебель хӀун доьху аьлла хоттур ду хьуна, болу мах дӀаалалахь. Аса сайгара жимма тӀе а кхуш кап йоккхур ю, мегар ду? ХӀа, хьажал, хьо кху чу харц йоьхьуш веана, вай гӀиллакхах догӀур дац, дерг дӀаэр ду. Аса цуьнга шега дӀахьулла. Ахи! Я! 50 на 50. كيف حالك؟ Окей. Болу мебель гайта тхаьшна. هو يا أخي، أمثال دن حركتي. Аха. О диванчика хӀун доьху боху? 200. Так, Ӏарбойн маттахь 400 муха олу? 400. 400. يأخذ. Примерно понял. Вообще дукха дац боху. Цхьаъ де, 600 ала. Не, гӀиллакхах догӀур дац вай. Ялла, ялла, дехьа чохь хьовса вай. لندهل إلا. Хезна, брат, и хӀун ю цунна карахь? Окхунна сиха йоцчу ерстан говр яра, ялла, и цо тӀаьхьара яьккхина приз ю. أخي، تمر. Цхьа а проблема яц. Шайхс хӀара хьуна дӀало боху. Суна хӀун луш ю? Оцу шен елла говрах чӀогӀа тара ву боху хьо. طويلة. ХӀун ду ахь кху столлах? سأجلس شيخ، سأجلس جميلة، سأجلس أنيسة، سأجلس لطيفة. ХӀа, кхетта хьуна, хьой хьан зударий. Хезна, кху столлах хӀун ду? 700 тиша дӀа. Хьан верза, ас хӀара Ӏехош вара бохуш, ахь со ма Ӏехаве, эхь ду хьуна. Юха мел ду, хьо суна тӀе цӀе кхолла гӀерташ ма вац? Ценник ю кхузахь. А, тӀаккха цу тӀехь берг бу хьуна мах. ХӀинца ахча дӀадала деза. No problem. أنا العدة. واحد، اثنان، ثلاثة. Ахча дагардеш ву хьуна. 10. ХӀун хьа, ахи? Всё, шайх, ялла, ялла, Volkswagen. السلام عليكم. ХӀара хьан долу, хӀара сан долу, нормально капехно, в общем, так. Сабар де, брат, сабар де. ХӀа. Хаза дац ваьшна лелош дерг. ДӀадала деза ваьшна ахча. Оццул чекх само гойтур ду ваьшна, до дина вистер хьан веана таган. Оккхул хала даьккхина ахча. Да, да, дӀало, дӀало. Харц вац хьо. ДӀадала деза ваьшна ахча. Хаза дац. Точно дӀалур ду я? Вай лур ду дера. Ца теша хьо сох? Сан бӀаьргаш чу хьажа. Теша хьо хӀинца? Оцу цхьана бӀаьргах теша. Иза гӀуллакх ду. ТӀаккха хӀара а дӀало ас? ДӀало. Ял ма елли, говр всё-таки. Да, да, да. Давай. Хезна, брат, точно дӀалур ма ду а дуй? Лур ду ма аьлла ас. Всё, къинтӀера вала. Эй, дӀало цунна ахча! До конца священного месяца Рамадан в мебельном салоне Voice при покупке любой коллекции действует скидка от 30 до 50%. А если вы хотите приобрести только один комплект на сумму не менее миллиона, для вас действует скидка 10%, а также вы получите в подарок от нашего салона iPhone 14 Pro Max.